Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Доныскъӕфӕнтӕ куыдӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм. Ацӕугӕ ӕнусы ирон адӕмы геноцид мыхуыры рацыд журнал Хуссар Ирыстоны уырыссаг ныхасы радон номыр. Хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн цаудуын 8 азы размӕ 19 январы уагъд ӕрцыд референдум. Абон Хуссар Ирыстоны парламенты ӕрцыд мӕгуырау инцидент. Парламенты депутат Мулдарты Гарри нӕуӕг дзыхӕй дзырдта, стӕй йӕ къух систа парламенты ӕхсӕзӕм ӕрсидты депутат. Ныртӕккӕ та парламенты аппараты кусӕг Цоциты Игорьмӕ. Уымӕй размӕ Гарри йӕ кусӕн бынаты уӕвгӕйӕ дӕлдзиныг кодта Игоры, стӕй йӕ цалдӕр хатты ныццавта. Хъаугъайы аххосаг уыд, Цоциты Игорь хицауады ныхмӕ оппозицион политикӕйы фарс кӕй нӕ у, уый. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм дӕр нысан кӕнынц доныскъӕфӕнтӕ. Уый тыххӕй дысон ӕмбисӕхсӕв уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон службӕ дӕр. Чырыстон диныл хӕст адӕм куывтой Стыр Хуыцаумӕ, фӕдзӕхстой сӕхимӕ се ввахс адӕмы. Уыдон ма Дменисы хъӕуы чысыл Леуахийы райстой донаргъуыд дӕр. Абон чырыстон диныл хӕст адӕм нысан кӕнынц Чырыстийыл дзуар бафтыды бӕрӕгбон. Сыгъдӕг ӕртӕиуон аргъуаны кадджын бӕрӕгбонон бакуывд райдыдта дысон ӕмбисӕхсӕв. Молюсь о Тебе, помилуй меня, прости прегрешения мои, волей, неволей, словом и делом, яже ведением, неведением, сподоби меня осуждения, причаститься, пречистой Твоей тайны, Господи. Во исцелении души и тела, аминь. Вечере Твоей тайны, Сыне Божий, причастника прими. Ибо врагом Твоим тайны повем, не лобзание Ти дам яко, инако разбойник, исповедаю Тебя, помяни меня, Господи, во царстве Твоем, в суде или в осуждении, будет мне причащение пречистых Твоих тайн, Господи, во исцелении души и тела. Аминь. Бӕрӕгбонон службӕйы уыдысты президент Бибылты Анатолий, хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ. Бӕрӕгбонон бакуывды фӕуды фыд Сергий бакуывта Цхинвалы районы Дменисы хъӕуы чысыл Леуахийы цӕугӕдоныл. Во Иордане, кричающийся Тебе, Господи! Бакуывды фӕстӕ дингӕнджытӕ ныххызтысты Леуахийы цӕугӕдоны, иннӕтимӕ доны ныххызт Бибылты Анатолий дӕр. Стӕй арфӕ ракодта Ирыстоны адӕмӕн бӕрӕгбоны тыххӕй. Абон стыр бон у чырыстон адӕмӕн. Чырыстон диныл чи хӕсы, уыдонӕн. Куыдӕй зонӕм, афтӕ Хуыцау йӕ фырт радта адӕмӕн ӕмӕ йӕ рахицӕн кодта, цӕмӕй адӕмӕн хорз уа, цӕмӕй адӕмӕн сӕ сомбон рӕсугъд уа. Ӕмӕ уыцы сомбоны рӕсугъддзинад ӕрмӕстдӕр вӕййы байдайы иудзинадӕй, иу куывдӕй, иу архайдӕр, иу архайдӕй. Ӕмӕ ма боны бын кӕсут, мӕнӕ адӕм ӕрбацыдысты доны хизынч, ӕмӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕ абонӕй сыгъдӕгдӕр дон никуы вӕййы. Иуылдӕр ӕй зонӕм, ӕмӕ чысыдӕриддӕр адӕм хизынч донмӕ, фӕнды уазал ма уа, уӕддӕр адӕм рынчын нӕ кӕнынч. Абон цы дон сиса иронау доныскъӕфӕн, уыцы дон сӕфгӕ нӕ кӕны. Ӕвӕццӕгӕн ин стых ӕмӕ срӕсугъд тыхӕй иуылдӕр хайджын суой адӕм, чырыстон адӕм иуылдӕр ӕфсамон дунейы скӕнӕг созӕрӕт. Чырыстийыл дзуар бафтыды бон у 12 сӕйраг аргъуанон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Ацы бон 19 январы чырыстон дуне ӕрымысы евангелиаг цау, Чырысти Иорданы цӕугӕдоны дзуарӕфтыд куы райста, уый. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Абон та чырыстон диныл хӕст адӕм ныххызтысты Леуахийы цӕугӕдоны ӕмӕ райстой донаргъуыд. Уыдон нымайынц, абон кӕй у ног царды райдиан ӕмӕ тӕригъӕдтӕй асыгъдӕг кӕнын рӕстӕг. Куывтой Хуыцаумӕ ӕмӕ арфӕ кодтой кӕрӕдзийӕн. Донаргъуыды рӕстӕджы адӕмы ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардтой тагъд ӕххуысы дохтыртӕ дӕр. Мады Майрӕмы аргъуаны бӕрӕгбон бакуывды фӕстӕ дингӕнджытӕ ацыдысты цӕугӕдонмӕ. Фыд Яков бакуывта Леуахийы доныл ӕмӕ дингӕнджытӕ райстой донаргъуыд. Бирӕтӕ ардӕм ӕрбацӕуынц алы аз дӕр, цӕмӕй стыр бӕрӕгбоны сӕхи ныннайой цӕугӕдоны, сыгъдӕг дон скалой сӕ цӕсгом ӕмӕ буарыл. Сегодняшний праздник очень большой праздник для всех православных христиан, потому что это не только крещение, это еще по-другому называют богоявлением. Лично для моей семьи это тоже большой праздник, потому что 10 лет назад моя семья крестилась, и с тех пор, Божьей милостью, мы славим Христа и желаем всем, чтобы у всех все было хорошо, чтобы на нашей земле был мир, и чтобы как можно больше и больше людей приходили ко Христу, приняли святое крещение, и чтобы Господь всех помиловал, всех нас, всю нашу страну, весь наш народ. Ну, сегодняшний праздник, День Богоявления, День Крещения Богоявления, это очень большой праздник в православии, в христианстве, вообще в жизни. Тем более для нас, осетин, он очень важен, очень близок. Потому мало в каком народе вот этот праздник произносится на своем вот родном языке, а у нас он есть Доныскӕфӕн. То есть это идет у нас испокон веков, это и наши дальние предки знали, что такое сегодняшний день, богоявление. Так что я вас всех поздравляю, всех, всю Осетию поздравляю, всех вас поздравляю, мои дорогие. Божьей милости, сошествия Святого Духа, любви, мира, любви, согласия всем-всем. Адӕмӕн цӕмӕй ӕнцондӕр уа, уый тыххӕй ам сӕвӕрдтой цатыртӕ, цӕмӕй сӕ уӕлдарӕс раивтаиккой хъармы. Цӕугӕдонмӕ ныххизыны рӕстӕджы адӕмы ӕдасдзинадмӕ сӕ хъус дардтой тагъд ӕххуысы дохтыртӕ. Крещается раба Божия Валерия во имя Отца, аминь, и Сына, аминь, и Духа Святого, аминь. Уырнынадмӕ гӕсгӕ ацы бон ӕрдзы цы дон ис, уый вӕййы сыгъдӕг. Дингӕнджытӕ йӕ фӕнуазынц азы дӕргъы ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнынц куыд сыгъдӕг бакувгӕ дон, афтӕ. Уымӕй бапырх кӕнынц хӕдзары къуымтӕ дӕр. Бирӕтӕ нымайынц, зӕгъгӕ, ӕххуыс кӕны фыдбылызтӕ фӕсурынӕн ӕмӕ хӕдзармӕ хӕрзиуӕг ӕрбахӕссынӕн. Ацы стыр бон адӕм кӕрӕдзийӕн фӕарфӕтӕ кӕнынц ӕмӕ фӕдзурынц сабырад ӕмӕ хорздзинӕдты фӕдыл арфӕйы ныхӕстӕ. Кусраты Ирина, Гӕззаты Лена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. 12 азы размӕ ирон адӕм сарӕзтой хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн къахдзӕф. 19 январы референдум уадзыны рӕстӕджы бабӕлвырд ӕрцыд нӕ фидӕн. Уыдзыстӕм хӕдбар паддзахад ӕви Уӕрӕсейы сконды. Нӕуӕдзӕм азты райдианы историон цаутыл у йӕ афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг Джиоты Оксанӕйӕн. Обращение детей Южной Осетии к верхушке страны и России. Дорогие Михаил Сергеевич Горбачев и Борис Николаевич Ельцин, от имени всех детей Южной Осетии просим вас поддержать решение Верховного Совета Южной Осетии о введении чрезвычайного положения на территории всей области. Просим вас, умоляем, спасти нас от верной гибели. Спасите нас! Разы стут ӕви нӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстон уа хӕдбар паддзахад? Фӕнды уӕ ӕви нӕ, цӕмӕй Хуссар Ирыстон уа Уӕрӕсейы Федерацийы сконды? 12 азы размӕ, 19 январы нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ сарӕзтой хъысмӕт скъуыддзаггӕнӕн ӕвзӕрст. Уыдон ӕвӕрццаг дзуаппытӕ радтой референдумы дыууӕ сӕйраг фарстытӕн, кӕцытӕ бабӕлвырд кодтой нӕ дарддӕры хъысмӕт: Гуырдзыстоны сконды уӕм ӕви Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуӕм. Ацы историон цауы хайадисджытӕ хорз хъуыды кӕнынц, референдуммӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл куыст цы уӕззау уавӕрты цыд, уый. Гуырдзыстон дарддӕр дӕр тох кодта нӕ ныхмӕ, фӕлӕ уыцы бонты хстой уӕлдай тыхджындӕр. Уыимӕ бахаудтам уӕззау экономикон уавӕры. Фӕлӕ уыцы уазал январы боны референдумы нӕ адӕм ӕргомӕй загътой сӕ фӕндон. С 1989 года фактически Грузия начала продолжение геноцида осетинского народа. Мы прекрасно знаем высказывания руководителей и помним высказывания руководителей, что осетин на территории Южной Осетии не должно быть. И, конечно, для сохранения этноса, для сохранения государственности, для сохранения той территории, которая есть, необходимо было принимать решительные шаги, и эту решимость как раз проявил народ Республики Южная Осетия. Я думаю, что актуальность того референдума, не думаю, а уверен в этом, что актуальность того референдума, она не пропала, она и сегодня сохраняется. Почему? Потому что считаю, что как этнос осетины должны быть вместе, и это вместе, где они должны быть в составе Российской Федерации. Мы и дальше будем предпринимать шаги, которые будут способствовать вхождению в состав Российской Федерации. Ӕрцӕугӕ плебисциты хатдзӕгтыл бандавын официалон Тбилисӕн йӕ бон не ссис. Гуырдзыстон уӕд нӕма уыд нымад паддзахад ӕмӕ нӕ уыд баиугонд нациты организацийы уӕнг дӕр. Афтӕмӕй йӕ бон нӕ уыд ӕнӕхъӕн адӕмы фӕндоныл барадон ӕгъдауӕй бандавын. 1990 90 азты ист цы къахдзӕфтӕ ӕрцыд, уыдон ӕхсӕнадон барады цӕстӕнгасӕй уыдысты раст. Фӕлӕ Гуырдзыстон дарддӕр дӕр кодта йӕ агрессивон политикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ. Официалон бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ иумиаг хъӕлӕс кӕныны хайад райстой 53 000 адӕймагӕй фылдӕр. Кӕд ӕмӕ уавӕр тынг ӕндыгъд уыд, уӕддӕр референдумы хайад райстой бирӕ адӕм. Уыдонӕй ныхмӕ уыдысты ӕрмӕстдӕр 48 адӕймаджы. 85 бюллетены та дзы нымад ӕрцыд хӕлдыл. Нӕуӕсӕм азтӕ сты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл тохы фӕндаджы райдиан. 19 январь та рӕстӕгӕй нымад цӕуы историон ӕмӕ хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн боныл паддзахад Аланийы ног историйы. Джиоты Оксана, Ӕрсойты Зарема, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ацӕугӕ ӕнусы ӕрцӕугӕ тугӕйдзаг цауты фӕдыл информаци базонын, стӕй нӕ ивгъуыд хуыздӕр сахуыр кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ журнал «Хуссар Ирыстоны уырыссаг ныхасы» фӕстаг номыр хъуамӕ уа алы ирон хӕдзары дӕр, банысан кодта журналы редактор презентацийы рӕстӕджы. Банысан ма куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы журнал ахъаз кӕны республикӕйы уырыссаг ӕвзаджы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн дӕр. Мыхуыры рацыд журнал «Уырыссаг ныхас» Хуссар Ирыстоны радон номыр ӕмӕ йе рмӕджытӕ дзурӕг сты 100 азы размӕ 1902 азы ӕрцӕугӕ цаутӕ ирон адӕмы геноцидыл. Номыры презентаци уагъд ӕрцыд республикӕйы президент Бибылты Анатолийы хайадистӕй. Уый банысан кодта журналы нысаниуӕг ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта редакторты коллегийӕн ӕмӕ йӕ рауагъдыл чи кусы, уыдонӕн. Журнал фыццагдӕр ахъаз кӕны республикӕйы уырыссаг ӕвзаджы ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕмӕ нысаниуӕгджын аспект у зонадон ӕхсӕнады. Я хочу вас всех поблагодарить за такую сподвижническую работу на самом деле по поднятию и уровня знания русского языка у нас в Республике Южная Осетия. Это для нас очень важно, это важно для наших детей, молодых людей. Без сомнения, я считаю, что осетинский язык должен знать каждый осетин, независимо, где он проживает. Это на территории Осетии будет или где-то за границей. Я думаю, что это уже честь для любого осетина знать свой родной язык, но то, что русский язык, он необходим. Мыхуыр чи ӕрцӕуы, ӕрмӕджытӕ ӕмбырд фӕцӕуынц кӕсджыты цымыдистӕ хынцгӕ ӕмӕ вӕййынц актуалон темӕты фӕдыл. Ацы номыры мыхуыр ӕрцыдысты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны авторты зонадон куыстытӕ ӕмӕ иу кӕнынц Ирыстоны адӕмы геноциды иумиаг тематикӕ. Главная тема данного выпуска журнала – это тема геноцида. Большинство публикаций журнала посвящены этой теме. Она освещена, эта тема, в научных статьях историков Юга и Севера Осетии: Гатикоева Гиви Романовича, Кухаева Константина Петровича, Дицоева Валеры, Дзугаева Константина Георгиевича. Эта тема и в воспоминаниях соотечественников, которые услышали и изложили для нас учителя-русисты: Валеева Роза Сергеевна, Русудан Ивановна. Это удивительно трогательные воспоминания о том, как, например, была создана вот эта легенда о Мокуту Мессагел. Я думаю, это с интересом прочитают и другие учителя, и все, кто хочет что-то узнать о том, как дышит и как живет сегодня Южная Осетия. Ректор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ журнал ацы номыр хъуамӕ уа алы хӕдзары дӕр. Ацӕугӕ ӕнусы ӕрцӕугӕ тугӕйдзаг цауты фӕдыл дзургӕ ӕрмӕджытӕ ӕмбырд цыдысты хайгай. Ивгъуыд сахуыр кӕнын, фылдӕр уӕлӕмхас бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕнынӕн сын баххуыс кодтой республикӕйы зонадон архайджытӕ. Ацы хъуыддаг бирӕ бӕрцӕй бантыст журналы сӕйраг редактор Хъодалаты Хансиаты фӕрцы. Когда я ознакомился с номером очередным журнала «Русское слово в Южной Осетии», особенно вот мне было близко, как и любому гражданину Республики Южная Осетия, тема геноцида. И я думаю, что вообще каждый номер журнала должен быть в каждом доме в Южной Осетии. И особенно этот номер журнала, который, как я уже говорил, посвящен теме геноцида. Уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджыты ассоциацийы журнал рауадзыныл ӕнгом кусы Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварадимӕ. Ацы аз ассоциаци нысан кӕны йӕ сырӕзты 10 азы ӕмӕ сӕ зӕрдӕ ис конференцитӕ ӕмӕ тымбыл фынгтӕ ауадзын. Козаты Дзерассӕ, Плиты Яна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрадӕй нӕм куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй Транскамы автомобилон фӕндаг у гом ӕмӕ йӕ куыст ӕххӕст кӕны ӕрвылбонон режимы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Егъау йӕ хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы флорӕ ӕмӕ фауна сахуыр кӕныны хъуыддагмӕ. Нӕ коллегӕ Габаты Владимирыл абон ӕххӕст кӕны 80 азы, ӕмӕ йын уый цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг юбиляры схорзӕхджын кодта Кады орденӕй. Церемонийы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зындгонд телеамонӕг, зоолог ӕмӕ ӕрдззонӕг Габаты Владимиры райгуырдыл абон сыххӕст 80 азы. Юбилярӕн арфӕ ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ схорзӕхджын кодта Кады орденӕй, Хуссар Ирыстоны флорӕ ӕмӕ фауна сахуыр кӕнынмӕ стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, уый тыххӕй. Спасибо большое. Это очень большая награда. Дай Бог, чтобы я ее оправдал. Габаты Владимир дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта Бибылты Анатолийӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Бузныг, ничи мӕ ӕрхъуыды кӕн, уӕдӕ сымах ӕрхъуыды кӕнут афтӕ. Ӕз алы тыххӕй дӕр стыр бузныг. Абон дӕр дуармӕ сардӕм ӕвӕццӕгӕн сымах куы нӕ уыдаиккат. Тынг ӕхсызгон у, хӕуссӕстӕм нӕ кӕсгӕ. Афтӕ ӕнувыдӕй кӕй кусыс мӕ кӕй уынын кӕныс, Ирыстоны шы рӕсугъд ӕрдз ис, шы зайӕгойтӕ ис, шы сырдтӕ ис. Ӕмӕ ахӕм лӕмбынӕгӕй кӕстӕртӕн дӕр кӕй уарзын кӕныс сӕ ӕрдз, сӕ бӕстӕ, ӕмӕ хистӕртӕн та чи нӕ уыдис ӕрдзы хъӕбысы, уыдонӕн та кӕй уынын кӕныс, мӕнӕ куыд рӕсугъд бӕстӕ нын ис ӕмӕ нӕм куыд рӕсугъд кӕмттӕ ис. Уымӕй дын стыр бузныг. Иуылдӕр дын аргъ кӕнӕм, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй дын ӕппӕт адӕмы номӕй стыр бузныг зӕгъон дӕ архайды тыххӕй, ӕппӕт адӕмы номӕй дын зӕгъон стыр бузныг. Райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъд ӕрдзыл радон алӕвӕрды съемкӕтӕ аразгӕйӕ Габаты Владимир фӕрынчын ковид-19-ӕй. Дзӕвгар рӕстӕджы фӕцис рынчындоны, йӕ рӕуджытӕн хъыгдард уыд сӕ 76%. Йӕ коллегӕтӕ ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ бирӕтӕ уарзгӕ куыд фӕхонынц, уымӕ гӕсгӕ дядя Вовайӕн цы зындзинӕдтӕ бавзӕрста, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕйӕ йӕ зӕрдӕ нӕма ис йӕ куыст ныууадзын. Уымӕн ӕмӕ тыхсы, чи йӕ раива, уый кӕй нӕма ссардта, уый тыххӕй. Афтӕмӕй та райгуырӕн бӕстӕйы ӕрдзыл дзурын хъӕуы ӕппынӕдзух. Уымӕ гӕсгӕ алӕвӕрд «Путешествие по родному краю»-йы уадзӕг Габаты Владимир нӕ иумиаг фидӕнмӕ кӕсы ныфсимӕ. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй цард райдайы 80 азӕй фӕстӕмӕ. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ кадджын хистӕрӕн ӕмӕ йын зӕгъӕм иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Козаты Дзерассӕ, Цоциты Марианна, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Проблемон бинонты бӕрӕг кӕнын ӕмӕ уыдонӕн фадатмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнын. Сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхӕны нырма бирӕ ис аскъуыддзаг кӕнинаг фарстытӕ ӕмӕ сӕм хъӕуы ӕвӕстиатӕй ӕркӕсын. Цыхуырбаты Татьянӕ йӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕйӕн. Фыццаджыдӕр аскъуыддзаг кӕнын хъӕуы, йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, уыцы сывӕллӕттӕн, стӕй бирӕсывӕллонджын бинонтӕн баххуыс кӕныны фарстытӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны фӕдыл паддзахадон программӕ райсын ӕмӕ йӕ закъонадон ӕмвӕзадыл сфидар кӕнын. Фыццаг рады уал сывӕллӕтты омбудсмены зӕрды ис республикӕйы районтӕм ацӕуын ӕмӕ интернаттӕ бабӕрӕг кӕнын. Те проблемы, которые у них есть, я тоже буду, ну, узнавать, входить в курс действия. Будем работать с детьми. Я очень хочу, чтобы дети принимали очень большое участие в работе омбудсмена. Абоны онг нӕм нӕма ис бирӕсывӕллонджын бинонтӕн социалон ӕххуысы фӕдыл закъон ӕмӕ сӕ иуӕй-иу цардуагон проблемӕтӕ скъуыддзаг фӕцӕуынц зынтӕй. Уымӕй дӕр хицӕн паддзахадон органтӕм бирӕ хатт бахатыны фӕстӕ. Нӕ республикӕйы бирӕсывӕллонджын бинонтыл нымад цӕуынц 4 ӕмӕ уымӕй фылдӕр. Уӕрӕсейы та ӕртӕ сывӕллоны кӕмӕн ис, уыдон. Ахӕм бинонтӕн алыварсон ӕххуыс кӕныны тыххӕй райсын хъӕуы ӕмбӕлон закъон, цӕмӕй сын ӕххуыс цӕуа рӕстӕгыл ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ход работы я подниму этот вопрос. Конечно, это очень хороший закон будет, когда они будут знать свои права. Да и для социального развития тоже будет очень удобно, когда они будут знать конкретно свои задачи. Да, есть такое положение о льготах многодетным, это от четырех детей и более, им доплачивают больше, но все равно это не хватает, все равно эта проблема остается у многодетных. И я думаю, что что-то надо решать. Ныры рӕстӕджы Цхинвалы ис 62 проблемон бинонтӕ, ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уыдон рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бӕрӕг кӕнын ӕмӕ сын фадатмӕ гӕсгӕ ӕххуыс кӕнын. У нас есть 26 неблагополучных семей именно, с которыми надо работать обязательно. И я считаю, что это много для нашей республики, такое количество. Это именно в городе. А в районах меньше, конечно, их единичные случаи. Сывӕллӕттӕ интернет хызӕгӕй ӕнӕконтролӕй кӕй пайда кӕнынц, уыцы фарстмӕ дӕр аздахын хъӕуы фылдӕр хъусдард. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хистӕртӕн сӕ бон нӕу уыдон интернетӕй пайда кӕнын ма бауадзын, фӕлӕ сын уыцы хъуыддаг хъуамӕ хӕсса пайда, ӕххуыс сын кӕна сӕ интеллектуалон хъомылад ӕмӕ сӕ ахуыры хъуыддаджы. У нас пока нету такого закона и вообще пока нету такой блокировки, которая сейчас есть в России по миру. То есть там есть даже ограничения. И потому у нас доступно все, любая информация, которая может быть. Конечно, дети зависимы, очень сильно зависимы. И если бы мы какие-нибудь меры приняли по этому поводу, то, я думаю, было бы хорошо, и развитие детей тоже было бы по-другому, потому что иногда смотришь, многие школьники немножко путают, виртуальность у них путается, где они в игре остаются. Это не нравится, конечно. Агрессии много тоже присутствует от этих игр и вообще информации, которую они читают. Я думаю, что обязательно надо принимать меры какие-то по ограничению. Сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджыны ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у реабилитацион центры арӕзтады фӕдыл фарстытӕ оперативон ӕгъдауӕй аскъуыддзаг кӕнын. Республикӕйы бирӕ ис йӕ азмӕлӕнтӕ йӕхи бар кӕмӕн не сты, ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕцыты арӕх бахъӕуы реабилитацимӕ республикӕйӕн ӕддӕмӕ ацӕуын. Мы нуждаемся в таком центре обязательно, потому что много родителей приходило, рассказывало свои проблемы, и они постоянно выезжают с такими детьми. Это очень сложно. Потому нам на месте нужен такой центр. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, рауардзӕнис мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, чысыл мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 13 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 6 градусы уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалыл дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.